Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas peb rov qab los sib ntsib nyob rau hnub no. Ces kuv kuj tseem txeeb txeeb npaj npaj tau lub sij hawm yuav muab coj los piav tham txuas ntxiv txoj dab neeg Tub Kaus. Es nyob li Tub Kaus ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu peb kiag lawm thiab. Es kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es thov coj caw yaus thiab nqua hu tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no tig los mus nrog rau kuv koom kev lom zem nyob rau hauv kuv tshooj no mus li ib nyuag pliag. Es txawm hais tias nyob li ntu no kuv yuav muab tham tau zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus uas tham thiab. Es los peb sib cog mus mloog seb kuv muab piav tau mus zoo li cas. Thaum no cov pov thawj ces yeej chim chim tag zog ces yeej txia ua tsov ces thaum no lawv cia li tsis yees los mus yog neeg li lawm. Lawv cia li rais los mus yog tsov ces lawv tsis siv txia los ua neeg li lawm ces lawv cia li txia tsis tau los ua neeg lawm na. Ces cov pov thawj no cia li rais los yog ib co tsov dab tsov phem lawm lauj. Ces thaum ntawd ces cov neeg nyob rau lub zos no ces ntshai ntshai tsis tau kev tawm qhov twg li. Thooj nkaus li lub zos yav tag dhau los li thiab ntag. Yeej tsis tau luag tawm qhov twg li lawm ntag, tawm qhov twg ces yeej mag tom thiab yeej ntsib xaus xwb. Ces yeej tsis tau luag tawm qhov twg li, ces cov pov thawj no npau npau ces los ua rau cov neeg no, muab cov neeg tom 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 twb tuag yuav tag tiag tiag li lawm na. Tshuav li ntshe muaj li kaum tawm yim lawm xwb, cov neeg ces yeej tuag ua si laub si lug, tuag rau tsov tom lauj, tuag rau qab roob qab hav lauj, tuag li ub li no los muaj tag li. Cov tsov ntawm no lawv rais los yog ib co tsov phem tsov nyuaj heev li lawm ntag. Lawv yeej tsis paub hais tias lawv yog neeg li thiab, tab meeg tom noj tom haus li lawm, ntsib neeg noj neeg, ntsib twm nyuj noj twm nyuj li lawm thiab ntag no na. Ces nyob rau hnub ntawd tab tom Tub Kaus tuaj mus txog rau ntawm qhov ntawd, ces Tub Kaus ntsia zoj ua ciav pom tib tug ko tw tuag yoog ploj ntais rau pem. Tub Kaus saib zoj tias, Ub, tsis no muaj tsiaj pom thiab pob, ua li cas zoo li no? Tub Kaus nws rab ntaj ces nws nqa tsis tau li lauj, nws rab ntaj los ploj lawm. Ces Tub Kaus nws tsis muaj ntaj tsis muaj riam neeb li, nws tsuas nqa nws tej twj neeb thiab nqa nws lub qe lawj xeeb nrog rau nws xwb. Tshuav tej no lawm xwb lauj, ces nws tuaj mus ces nws txawm pom li no thiab. Ces ua cas nws mus kiag plaub tsib ruam ntxiv rau pem ntej xwb, ua cas tsov tseem quaj nrov mlaug rau nws pob tw tuaj lawm ntag. Ces nws tias, Ub, tsis tau lauj, tsis muaj tsov nyob rau nram qab nram no lawm los ua cas? Ces nws tseem rau siab ntso rau siab ntso mus nrawm nroos. Ua cas nws los nto plaws rau saum lub roob qeeb saum no xwb ces tsov twb nrov mlaug tom pob tw tuaj lawm. Nws tig loo mus ntsia ces tus tsov ces zam zis nkag ploj ntais rau nram qab ke lawm thiab. Ces nws hais tias, Ub, tsis tau lauj, thaum no yog kuv tsis tawm tsam ces ntshe yuav tsis tau na, yuav cia nws raws kuv mus li no xwb ntshe tsis tau. Tub Kaus thiaj li hais tias, Koj yog leej twg koj cia li tawm plaws los tsis txhob ua li ko tsis txhob tsis txhus. Neeg muaj neeg kab dab muaj dab kev, nyias muaj nyias teb nyias chaw, tsis txhob los ua li ko rau kuv. Yog koj muaj kev chawj kev chim dab tsi tawm plaws los hais, koj muaj kev pab dab tsi tawm plaws los qhia, tsis txhob ua li ko. Ces ua cas tsov tseem quaj npis nphoo pem cov niag hav nqeeb tuaj. Tub Kaus taug tsuag tsuag kiag ob peb ruam los rau pem no, ua cas los txog ntua rau pem no xwb muaj peb tug tsov ntag, nkag zam zis ob tug, cov tau ob sab ib tug nyob rau pem hauv ntej, nkag zam zis pem txoj kev ncauj ke uas nws yuav mus, uas yog kab nyuj kab twm faj hnyo, nkag zam zis pem los, ho muaj ob tug zam zis rau nram pob tw los thiab lauj. Tsib tug tsov ces vij vog rau Tub Kaus ntag. Tub Kaus thiaj li hais rau cov tsov hais tias, Cov phooj ywg, nej yog tsov nyeg los yog tsov qus, kuv hais rau nej tias tsis tau muaj caub muaj cim nrog rau nej. Qhov zoo tshaj nej cia li zam kev rau kuv xwb. Yog tias kuv hais zoo es nej tsis yuav no ces nej tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Kuv hais tias kom nej zam kev ces nej cia li zam, ho yog nej tsis zam, yog kuv ua tuaj lawm ces nej txhob tu siab rau kuv hais tias kuv siab phem no na. Neeg los kuv yuav tsis zam kev rau kuv. Ces cov tsov tseem quaj nrov mlaug xwb ntag, nyooj lawm rau tub kaus xwb. Thaum no muaj ob tug tsov thiaj tib teb dhia tau tuaj, tub kaus teb dhia dov zog rau nram cov niag hav nqeeb, ob tug tsov no mloog rau tod, caw qia tod rov qab los. Tub kaus nqus zog nws lub nrig lawj xeeb, tib teb fiav nplawm tom no tuaj mus nrov phij phoob rau ob tug tsov qab pob tsaig, ua rau nkawd txiaj loo quav rhees los rig ruag toog rau tom cov niag hav nqeeb. Thaum no nkawd sawv tsees ncho taub hau thawv tho pob tsaig ces mob kub lug ntxim qhi xwb. Thaum ntawd ob tug ntawd ob sab pob tsaig tus pob txha sab hauv dam daws lawm na, ces nkawd ces mob ntxim qhi nyooj laws quaj txuj txwv rau ub rau no lawm xwb lauj. Ces tshuav kiag peb tug ntawd thiaj li zam zis los mus. Ob tug ntawd ces nplaim rau nti nrov rhib tshuaj rau tom hav zoov lawm ntag. Peb tug ntawd thiaj li nkag zam zis los vij du lug tub kaus. Muaj ib tug tib teb dhia los, tub kaus nqus zog nws lub nrig tib teb fiav tas no tuaj mus nplawm nrov phaj rau li ntawd phaj pliaj ua rau ua nws taub hau tawg txawv lug, ua nws ntshav txawv lug ho hlwb tawm dawb vog tuag nrov voog rau ntawd, ua nws tus tua tes tus tua taw tuag kiag rau ntawd lawm. Ib tug tib teb dhia tod tuaj, nws fiav zog nws lub qe lawj xeeb nplawm tom tav no tuaj mus nrov phoob rau ntawm nws ib sab qais pu, ua rau tus tsov ntawd nrov mlaug pov rhees rau tod nrov npij poog rau tod, ua nws av ces ncho pa lug ntag. Rau tus tsov ntawd ncho taub hau thawv tho khiav tib tug xyeem pauv xyeem pauv rau puag tod lawm. Ces tshuav ib tug tab tom ntsia ntsia tub kaus, tub kaus txawm nas zog los rau ntawm nws, ces nws tib teb dhia khiav nrov rhij rhuaj rau tom hav khaub lawm. Thaum no tub kaus thiaj li hais tias, Ub, ua li cas nyob rau peb sab no yuav muaj tsiaj ntsis nyaum thiab muaj tej yam txawv tag npaum no li lauj? Tub kaus thiaj li taug kev tuaj mus txuas ntxiv. Tub kaus taug taug kev tuaj mus, tuaj mus txog rau ntawm lawv lub zos no, ua cas cov neeg ces tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Cov qhov muag tsev ces muaj txog li ntawm peb plaub caug yim ntag, tiam sis thaum no ua cas tshuav li kaum tawm lub qhov muag tsev lawm xwb, ua cov neeg thiaj li tseem nyob. Tub kaus mam li los mus thov tsev so. Ces thaum uas tub kaus los mus txog rau lub zej lub zos no, cov neeg pom tub kaus ces lawv yeej hais tias tub kaus yog dab xwb, lawv yeej ntshai ntshai kawg nkaus. Tiam sis tub kaus kuj muab sib piav sib piav qhia qhia rau lawv ces lawv kuj tsis nco qab ntshai lawm. Ces lawv mam li qhib qhov rooj rau tub kaus los mus so rau hauv tsev. Ces nyob rau hmo no tub kaus mus nrog tus yawg txhiaj kos no tham ntag. Tub kaus txawm tham tham hais tias, Ua li cas nej lub zej lub zos no yuav mus ntsiag to li no thiab zoo li no, es yog ua li cas? Ces yawg thiaj li qhia hais tias nyob rau lawv lub zej lub zos no, thaum ub yeej ib txwm tsis muaj dab tsi, tab sis nyob los mus tom qab no ua li cas ho muaj ib co pob thawj khiav los mus nrog rau lawv nyob. Ces cov pob thawj no los nrog rau lawv nyob thaum twg ces ua li cas cia li muaj tsiaj pom los muab lawv tej nyuj tej twm tej neeg li. Ces lawv tej neeg los ploj tuag, tej nyuj tej twm los ploj tuag tag. Ces lawv mam li mus ntes tau, muab piav tau ib puas tsav yam hais tias lawv mam mus nrhiav tau tus yawg pob thawj li no li no rau li no, es lawv muab cov pob thawj no ntiab khiav, tab sis lawv ho tsis ram khiav es lawv mus nyob rau pem lub qab tsuas pem. Ces lawv txawm cia li rais yog ib co tsov dab los yog dab tsi, cia li los muab cov neeg hauv zos tom ua dog ua dig li lawm. Tam sim no ces lawv nyob tom hnub tuag lawm xwb, yeej tsis tau luag li lawm ntag, tsis pom qab yuav tawm qhov twg. Yog koj tseem nroo hais tias koj yuav khiav thiab, ces koj yeej ntsib xwb xwb li ntag. Ces tub kaus thiaj li hais rau lawv hais tias, Tsis txhob ntshai, kuv tuaj txog lawm kuv mam li pab seb ho puas tau. Kuv pab ho tsis tau lawm no los nej yuav khiav li cas ua li cas los mam ua, tab sis kuv tuaj txog ntawm no lawm, kuv yuav tsis pub kom ib tug dab tsi ua tau li cas rau nej. Kuv yuav tsum pab tiv thaiv kom tau nej xwb kuv mam li mus. Thaum no ces lawv hnov li no ces lawv thiaj li los txhos caug ntua pem, thov tub kaus tias tub kaus muaj txuj dab tsi yeej mam pab. Tub kaus pab tau lawv, tub kaus xav tau dab tsi ntawm tub kaus, tub kaus thiaj li hais tias tub kaus tsis yuav dab tsi. Tub kaus tsuas pab kom lawv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lawv tsis txhob ntsib tej yam kev phom sij xwb ces tub kaus zoo siab lawm. Ces kaj ntug tag kis pom kev tub kaus thiaj li tuaj mus hais rau cov neeg zej zog hais tias kom lawv tsis txhob ntshai, tub kaus twb tuaj lawm. Tub kaus mam li mus pab kom kawg tub kaus lub peev xwm seb pab puas tau. Ho yog pab tau thiab tsis tau li cas no tub kaus mam li los qhia rau lawv paub. Ces tub kaus thiaj li noog lawv hais tias es yog li ntawd lub qhov tsua ntawd nyob rau qhov twg? Ces lawv txawm tau tes rau pem tid, ua cas lub qab tsua tid dub nciab xwb ntag. Tub kaus thiaj li hais tias, Yog li ntawd cia rau kuv sim mus ntsib lawv seb yog muaj dab tsi tiag. Tub kaus nws thiaj li taug kev tuaj mus rau puag tid ntag. Tub kaus hais rau lawv thaum uas yus tuaj mus hais tias yog hais tias kuv mus es kuv rov qab los no ces txhais tau hais tias ruaj ntseg lawm, nej lub zej lub zos no nyob mus tsis muaj dab tsi lawm, ua noj ua haus rau li qub zoo lawm. Tab sis yog hais tias kuv mus tsis pom kuv los ces nej yuav khiav los yeej meem khiav na. Thaum no lawv txawm faj lus tseg li no, Tub Kaus faj lus tseg li no rau lawv, ces Tub Kaus tuaj mus lawm. Tub Kaus taug kev tuaj mus tib chim zoj xwb tuaj mus txog ntua rau tim lub qab tsuas. Tub Kaus saib ua cas lub qab tsuas no dub lug, ho ua cas muaj ib co hneev tsov ces los laig rau ub rau no xwb. Tub Kaus txawm mus hais tias, Cov kwv tij, nej nyob rau qhov twg? Tawm los no kuv muaj lus yuav ntsib nej sob. Ua li cas ntsiag to xwb, vim rau qhov lawv yog dab pob thawj xwb ces lawv tsis paub lus Hmoob. Ces Tub Kaus thiaj xav zoj hais tias, Ub, Tub Kaus los tsis paub ib lo lus pob thawj thiab vim tias nws tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, ces nws yeej tsuas txawj txuj ci xwb, nws yeej tsis txawj tej no li. Nws tsuas hnov nws tus xib fwb uas yog Tuam Naj Kuab qhia me ntsis me ntsis hais tias muaj ntau ntau hom neeg, muaj ntau ntau hom lus rau nws xwb, ces nws kuj tsis paub thiab, ces nws kuj lam hais ua dog ua dig xwb. Ces ua cas tib pliag ntawd cas tseem hnov nrov thib thuam thib thuam ntawm nws qub qab ntag. Nws tig loo los mus ntsia, ua cas muaj peb tug tsov nkag nav nram nws pob tw los ntag, ho muaj ob tug ces tawm pem qhov tsua los xauj xauj. Ces thaum no ua cas peb tug nrad txawm cia li ntxig kaus nyas zoo nkaus cov aub uas yuav tom neeg ntawd ntag, ntxig kaus nyas rau yawg nyooj nrov nyeg nyeg xwb. Tub Kaus thiaj li hais tias, Cov phooj ywg, kuv hais rau nej, nej tsis txhob ua phem li no ntxiv lawm. Hnub no kuv yuav muab nej cov khawv koob no lawb kom tag na. Kuv tuaj txog lawm, kuv yuav muab nej cov khawv koob no lawb. Ces cov tsov txawm nyooj laws xwb ntag. Muaj ib tug ces nws tsis tseev li, nws txawm cia li tib teb plhaw pem los Tub Kaus dhia zog rau tim ib lub pob zeb sam plhaw txawb ntua tid. Tus tsov dhia mus txawb ntua ntawm lub pob zeb Tub Kaus sawv, nyooj laws rau Tub Kaus xwb ntag. Tub Kaus thiaj li hais rau nws hais tias, Ub, koj yog tus uas tsis txaus siab ntag puas yog? Yog li ntawd koj txhob tu siab rau kuv lauj. Thaum no nws tib teb dhia tuaj, Tub Kaus nqus zog nws lub nrig lawj xeeb, tib teb fiav tam no tuaj mus nplawm nrov phooj ntawm nws sab tav, ua rau nws nrawm pov rhawv mus ntsaws ib lub pob zeb nrov toog ua nws swb zog nrov poog rau hauv av xwb, ua li ncho pa lug nws sawv tsees los. Cov tsov ces pliab zom zaws xwb, ntshai Tub Kaus tshaj plaws li ntag, pliab zom pes zaws xwb ntag, quaj txuj txwv zoo nkaus cov nyuag aub lawm xwb. Tub Kaus thiaj li hais tias, Kuv tuaj ntawm no tsis yog tuaj phem, kuv tuaj ces kuv yuav tuaj muab nej cov khawv koob no lawb kom nej ua cov neeg ncaj ncees neeg zoo, vim rau qhov nej yog ib cov neeg phem lawm. Tub Kaus thiaj li txheev tsuag tsuag rau nws ib zaj khawv koob ces loo tes rau hauv nws lub hnab, muab kiag tau ib co hmoov dawb paug, xyov yog cov hmoov dab tsi dawb paug ntag, muab coj los tib teb w rau cov tsov no tag nrho. Ces ua cas cov tsov no cia li nti huv leej huv ceem quaj nrov mis mlaug, dhia nws tig toog mus tsoo tej pob zeb pob tsuas nrov mij phooj. Tib pliag ntshis xwb, cov neeg no da ntxeev tiaj khwb rwg ua cas sawv los cia li rais los yog cov pob thawj li qub tag lawm. Ces thaum no Tub Kaus thiaj li hais rau lawv hais tias, Tam sim no nej yog neeg dog dig lawm xwb, nej mus nyob rau qhov twg los yeej mus tau lawm, kuv mam li coj nej rov qab mus nyob rau tim zej tim zos. Ces Tub Kaus tsaus ntuj hnub ntawd ua cas lawv tos tos tsaus ntuj zog ntawm qhov muag xwb, Tub Kaus tseem coj cov pob thawj no los mus nrog lawv nyob rau hauv zos. Tub Kaus los tshwm plaws rau ntawm ntug zos xwb ces lawv zoo siab heev, lawv luag ntxhi xwb ntag. Lawv hais tias tej zaum ntshe yog Tub Kaus txov tau cov pob thawj los yog cov dab ntawm no lawm ntag. Ces ua cas Tub Kaus los txog ntua, Tub Kaus txawm hais rau cov Hmoob, cov kwv tij Hmoob hais tias, Tam sim no nej tsis txhob ntshai, cov pob thawj ntawm no kuv twb muab lawv cov khawv koob lawb tag lawm. Tam sim no ces lawv yog neeg dog dig ib yam li nej lawm xwb, lawv tsis muaj yam dab tsi li lawm. Tam sim no lawv tsuas ua noj ua haus zoo li nej lawm xwb, lawv tsis muaj khawv koob dab los nyob rau lawv lub cev lawm na. Nej tsis txhob ntshai lawm, lawv yeej ua tsis tau li cas rau nej lawm. Thiab nej nyob yuav tsum sib hlub na, tsis txhob hais tias muab qhov yav tag dhau los coj los ua kev chim. Yav tag dhau los muaj cov khawv koob tsov, cov dab tsov no los tswj lawv tus kheej lawm, es lawv thiaj ua tsis tau li cas, es tus dab tsov no tseem loj tshaj lawv lawm es muab lawv tswj lawm, lawv thiaj li ua li ntawd rau nej xwb. Tab sis tam sim no lawv raws los yog tib neeg ib yam li nej lawm, nej yuav tsum tau sib pab sib hlub mus li yav tom ntej na. Ces lawv thiaj li tau muab txhuv muab no rau cov pob thawj no coj mus ua qoob ua loo. Ces lawv txawm los mus nyob ua ke, ces thaum no Tub Kaus lub npe nrov ncha ntws rau ub rau no lauj. Cov ntxub ntxaug los muaj, cov nyiam los muaj li ntag. Ua rau Tub Kaus lub npe ces nrov ncha ntws rau ub rau no xwb ntag. Ua rau nyob ib cag ob ncig nyob rau qhov twg los paub Tub Kaus nws lub npe tag li lawm. Tub Kaus thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv pab tau nej lub zej lub zos li no lawm, Ces tej zaum kuv yuav tau mus lawm nawb. Kuv mus lawm es yog qhov twg muaj teeb meem khuam li cas no nej mam xa neeg tuaj raws kuv, ho nej ho tsis tuaj no los nej mam li sib hais nej xwb, ua zoo saib, nyaj yav no lawm tod yuav tsis muaj dab tsi rau nej lawm. Ces thaum ntawd Tub Kaus thiaj li tawm lawv lub zos no mus, lawv thiaj li tau ntim ib pob su rau Tub Kaus thiab ntim ib qho txhuv, Tub Kaus thiaj taug kev sawv kev tawm. Thaum uas Tub Kaus nws tuaj mus txuas ntxiv, nws tuaj mus txog rau pem tim ib tug dej, ua cas nws tab tom de loo ib nraig nplooj ntsev los mus ce dej haus tsuag tsuag ob peb pas tag nrho xwb, ces ua cas hnov ib lub suab poj niam quaj qw hais tias, Pab thiab, leej twg nyob ze ntawm no thov pab kuv thiab, khiav tuam phov ntws rau puag pem hauv dej los mus. Tub Kaus ntsia ntsia ua cas muaj peb plaub tus neeg tab tom raws tus hluas nkauj ntawd los mus. Tus hluas nkauj ntawd yog ib tug uas zoo nkauj thiab zuag plias xwb ntag. Khiav los txog ntua ntawm Tub Kaus ces txawm ncaj qha ntawm Tub Kaus pob tw, Tus nus, thov koj pab kuv thiab, cov neeg phem ntawd yuav ua phem rau kuv, thov koj pab kuv thiab los. Tub Kaus thiaj li hais tias, Tus muam, tsis txhob ntshai, kuv mam li pab koj, tsis txhob ntshai. Thaum no cov neeg phem ntawd nkag zom zaws los txog ntua, thiaj li hais kiag rau Tub Kaus hais tias, Tus me ntsej muag, koj yog leej twg cia li txav kev tsis ua koj teeb meem, cia li tso tus hluas nkauj ntawm koj los rau peb. Tub Kaus thiaj li hais tias, Tsis tau, yog nej yuav ua phem nej yog leej twg? Tus hluas nkauj ntawd thiaj teb ntua rau Tub Kaus hais tias, Tub leej nus, thov koj pab kuv thiab, cov ntawm ko yog ib cov neeg phem xwb, lawv muab kuv niam kuv txiv tua tuag tag, tam sim no lawv tseem muab kuv raws tua ua phem rau kuv thiab, thiab lawv tseem quab yuam kuv thiab, thov koj pab kuv. Tub Kaus thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Cov kwv tij thiab cov phooj ywg, nej ua li ntawm ko nws tsis yog lawm na, nej cia li tsum thiab tso tseg txoj kev ua phem tau lawm. Yog tsis li ntawd nej tsis txhob tu siab tias kuv siab phem rau nej, kuv yuav tsis txuag nej tib yam nkaus. Ces lawv thiaj li luag ib suab nrov nrov, Tus me nyuam yaus zoo li ntawm koj xwb, koj xav tias peb yuav ntshai koj no los? Muaj ib tug thiaj li co kiag hau tias, Ob yawg, xyuas soj. Ob thaub thiaj li tib teb dhia los mus. Thaum no Tub Kaus thiaj li fiav zog nws lub qe lawj xeeb nplawm tuaj mus nrov npig nphooj, ua rau ob yawg ntawd hauv siab ua nws khoob lug, ua nws ntuav ntshav rhev, ob yawg ntawd tus tuam tuag kiag lawm. Thaum no tshuav ib yawg lawm xwb, yawg ntawd tias, Koj heev kawg yom. Kuv xav tsis txog tias koj yog ib tug neeg zoo li ko xwb es koj yuav heev tag npaum no li thiab. Yog li ntawd koj sim sim ua soj. Yawg thoo yawg rab ntaj nrov seeb ntawm lub hnab los mus, tib teb dhia laj saum no tuaj mus. Tub Kaus tib teb fiav nws lub qe lawj xeeb nplawm hauv no tuaj mus nrov phaj rau yawg rab ntaj, ua nws fiav si nrov fuj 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 nrov ntsiag ntsia nkaus rau tom av. Thaum no Tub Kaus txais zog nws lub qe lawj xeeb rov qab tib teb fiav zaum ob tuaj mus. Thaum no yawg ntawd dhau los yawg ntawd daim hlau coj los mus thaiv nrov nthaj ua yawg ntawd pov rhees nrov poog rau tod. Yawg ntawd saib zoj tsis taus lawm, thiaj li maub kev sim khiav nrov rig ruag rau tom hav zoov lawm. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Ua koj tsaug nawb tus leej nus, uas koj tseem pab kuv thiab. Yog tsis muaj koj xyov kuv yuav ua li cas. Yog li ntawd koj puas kam mus rau tom kuv tsev? Koj pab tau kuv lawm, mus rau tom kuv tsev haus ib pas dej tso koj mam li mus. Thaum ntawd Tub maj kev thiab kuv yuav mus lawm, es tsis ua li cas li. Ces nws tsis tseev li, nws tias tsis tau, koj yuav tsum mus xwb mas thiaj li tag. Ces nws tseem muab Tub Kaus coj coj, Tub Kaus ua tsis tau li cas, ces Tub Kaus txawm cia li nrog nws mus lawm. Tub Kaus mus txog rau tom nws lub tsev, ua li cas yog ib lub tsev uas zoo, kuj dog dig thiab, nyob rau ntawm ib sab ntug dej, kuj yog ib lub tsev uas zoo tsawv ntxim li los nyob ntev lawm du lug thiab ntag. Tub Kaus kuj los mus so rau nws lub tsev no, ces yuav tsaus ntuj lawm thiab lub hnub qaij nrus lawm. Nws thiaj li hais rau Tub Kaus hais tias, Tub leej nus, tam sim no lub ntuj los yuav tsaus lawm thiab, ces koj nrog kuv so ntawm no ib hmos, tag kis koj mam li mus. Tub Kaus saib saib, ub, ua cas lub ntuj zoo nkaus pas tas kuv los twb tsis tau tav su sab, kuv nyuam qhuav los haus dej twb tsis tau tav su ua cas, tiam sis yuav tsaus ntuj lawm lauj. Ces Tub Kaus thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas, yog tias yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kuv ho thov so rau ntawm no lawm, es tag kis kuv mam li mus, es nyaj koj tsis xav li cas pob? Ces nws thiaj li hais rau Tub Kaus hais tias, Kuv tsis xav li cas li os, so ntawm no tag kis koj mam li mus, koj twb yog tus pab tau kuv lawm. Koj tseem muaj txiaj ntsig ntau tshaj rau kuv, tej qhov no xwb yeej pauj tsis tau rau koj li. Nws txawm hais li no rau Tub Kaus ntag. Ces ua cas Tub Kaus tsis paub tus ntawd ces yog tib tug poj nab ntsuab ntag, tib tug dab poj nab ntsuab, nws yees siv ua cov tub rog ntawd los caum nws, es ua li ntawd kom nws thiaj tau ntxias tub kaus coj mus noj ntag no na. Raws li lub hom phiaj ces nws yuav noj cov neeg kom txwm li 12 tug tib neeg thiab li 12 lub xyoo xwb. Ib xyoos noj ib tug ces nws yuav rais los yog ib tug poj nab zaj uas tsiv thiab muaj txuj siab tshaj plaws. Tus nws twb noj tau yog xya tus lawm, tshuav tsis ntev lawm xwb nws twb yuav rais los mus yog lawm. Ces nws txawm los mus ntxias, nws hnov tub kaus ntxhiab pom tub kaus los mus, ces nws raws tub kaus los ces nws txawm ua li ntawd rau tub kaus no na. Ces ua cas tub kaus los mus qhau zoj ces pw rau ntawm nws lub txaj, nws kho tau chaw rau ntawd rau tub kaus pw ntag. Nws kho chaw rau tim ib qho chaw rau tub kaus pw, ces tub kaus los mus pw zoj xwb. Ua cas tub kaus yuav tsaug zog yuav tsaug zog looj hlias xwb. Tub kaus txawm hnov nws cov dab neeb los yog nws cov qhua neeb hais rau nws tias, Tub kaus, koj tsis txhob pw rau ntawm no, tsis tau tsaus ntuj koj tsis txhob pw rau ntawm no, cia li tawm sawv khiav mus tam sim no. Koj tab tom ntsib kev phom sij lawm, koj tsis txhob tsaug zog, koj cia li sawv. Ua cas tub kaus nws tsim dheev los ua cas ub, tib tug nab ntsuab mas loj li loj nab zaj, loj nkaus cav cos ntag. Tab tom muab tus ko tw nab los mus rig tag nrho tub kaus ib yav dua, rua qhov ncauj loj loj, tab tom yuav muab tub kaus nqos ntag lauj. Es yog li no ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li txoj ntawm no los kuv kuj muab tham tham los ib nyuag pliag ib nyuag tsam no lawm. Es txawm tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab. Qhov twg kuv muab tham tsis meej tham tsis ntxaws los nej ho pab qhia qhia rau thiab. Es ua ntej peb mloog tag los thov nej pab koj like koj share tib tas pub rau kuv txhawm rau qhov kom kuv thiaj yuav muaj lub dag zog tham ntau ntau txoj mus li yav tom ntej rau peb sawv daws mloog thiab. Es seb nej ho puas nyiam kuv tham thiab, yog nyiam thov pab koj like koj share thiab na. Es peb mam li sib ntsib rau lwm zaj lwm zaus. Thov kom xyoo tshiab no nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na. Es ua tsaug ntau.